E tataqomaki vinaka beka vei au kei iratou na noqu matavuvale na wai ni mate ni COVID-19? E levu sara tiko na itukutuku e wasei tiko ena vuku ni wai ni mate ni COVID-19. E vakavuna tiko na lomatarotaro se na nuiqawaqawa. Oqo e vica na itukutuku lekaleka me baleta na wai ni mate ni sasabai mai na COVID-19, me na vukei keda kei ira na lewe ni noda matavuvale. Eda kila vakacava ni na tataqomaki vinaka na wai ni mate oqo? Medsafe e dua vei ira na tabana ni cakacaka ni Ministry of Health e lewa ka taqomaka na kena dau soli na wai ni mate vovou e Niusiladi. Ena 3 ni siga ni Feperueri ni yabaki oqo, eratou solia kina na provisional approval na Medsafe ena kena vakayagataki na wai ni mate ni COVID-19. Na provisional approval e dau soli vei ira na wai ni mate era gadrevi vakabibi me tarovi kina na tauvimate. Na tataqomaki ni flu se na flu vaccine e dau cula kina ena veiyabaki e dau soli tale ga kina na provisional approval, baleta ni gadrevi meda na taqomaki na lewe ni vanua e Niusiladi ni se bera ni da curuma yani na draki batabata. Ka dau veitauvi tale ga kina na flu. Ena dela ni provisional approval oqo e sa tiko tale ga na veidinadinati ni veitalanoa mai vei iratou na Pfizer ki na Medsafe ena kena wasei na veitukutuku vovou me baleta na wai ni mate oqo. Me yacova tiko mai na gauna oqo, era sa cula oti era lewe 52 na milioni ena veiyasai vuravura. E dina beka ni sa qai buli ga na vaccine ena loma ni 12 na vula? E sega saka. Na wai ni mate oqo e sega ni wai ni mate vou. mRNA vaccine e a buli ena gauna a veitauvi mai kina na SARS ena yabaki 2003. Na cava e tiko ena loma ni wai ni mate ni tataqomaki mai na COVID-19? E vuqa sara tiko na itukutuku ni veivakarerei e wasei tiko me baleta na wai ni mate oqo, ka wili tiko kina na gacagaca ni wai ni mate. Na Pfizer vaccine se na wai ni mate ni COVID-19 e sega kina na animal products, antibiotics, blood products, DNA, egg proteins, mercury, fetal material, gluten, microchips, pork products, kei na preservatives me vaka na soy. Na cava beka na revurevu se na side effect ni wai ni mate? Ni oti e 24 na aua ni nomuni cula, e rawa ni dau muria mai na mosi ni vanua e a cula, mosi ni ulu kei na wawale, se momosi ni yago kei na katakata se batabata. E rawa tale ga ni lako vakaca ena kena vakatagedegede e cake ka kaukauwa sara, ia e sega ni dau yaco vakalevu. Era sa vakarautaki tu na dauniveiucula e Niusiladi ena veika mera cakava ena veigauna vakaoqori. Oqo tale ga na vuna eda dau kerei kina meda na rawa wawa me yacova ni sa oti e 30 na miniti. Sa neitou nuinui na lewe ni timi ena Fono ni na vukei kemuni na lomatarotaro tiko na veiwasei lekaleka oqo. Na wai ni mate oqo eda na sega ni vakasaurarataki meda na cula kina. Io sa yaga meda na kila kece na bibi ni noda digidigi ena vuku ni noda cula se sega, ena vukudra na lewe ni noda matavuvale, noda communities kei Niusiladi taucoko. Ke o ni se lomatarotaro tiko ka gadreva me na saumi eso tale na nomuni taro, ni qai veitaratara ga mai vei iratou na neitou vuniwai era sa tu vakarau mera na sauma na nomuni taro. Me yacova na gauna ka tarava, ni sa tei moce mada.